Rownd 9 o dymor y Super League ac mae Dreigiau Caerdydd wedi teithio i ganolbarth Lloegr i'r Skydome yn Coventry ar gyfer ei trydydd gêm oddi cartref yn olynol. Birmingham Panthers ydy'r gwrthwynebwyr y penwythnos hwn. Brwydir tua'r gwylodion sydd o'n blaenau ni heddiw ac fod y Dreigiau wedi chwarae'n dda mewn sawl gêm y tymor hwn a wedi dod yn agos, ydyn nhw dal heb flasu buddugoliaeth. Roedd hi'n gystadleuaeth hafal dros ben y penwythnos hwn gyda llai na 4 gôl yn gwahanu'r ddau dîm drwy gydol y gêm. Guro un pen yn gywir dros y Dreigiau a diolch i'r pas wych gan y canolwr Ruth Hughes fan hyn yn gweld bod Jess Shaw yn rhydd lawr y cwrt. Cyfle gwych i Ziggy Burger ddangos i donia hi pen arall y cwrt. Ond y gwahaniaeth mawr rhwng y Dreigiau a'i gwrthwynebwyr y tymor hwn ydy diffyg defnydd y supershot. Nid seithi o bell ydy cryfder row ac felly Chelsea Beard yn dod i'r cwrt wrth i'r 5 munud ola o'r ail chwarter agosau. Ond y tîm wedi arfer gyda taldra 6 troedfedd 6 modfedd row yn y cylch ac yn gorfodi'r bas i mewn a'r cyfle'n mynd yn ofer. Beard yn amlwg yn fyr i hyder a'i hanel ym 5 munud ola'r hanner cynta'r wythnos hon. Wrth i'r gêm barhau mewn i'r trydydd chwarter, fe lwyddodd y Panthers i fynd ar y blaen o 4 gôl. Burger, y seithwr gôl yn llawn hyder ac yn llwyddo ar bron bob cynnig tua'r pist. Mae camgymeriadau diangen y Dreigiau sydd yn bennaf wedi bod yn gyfrifol am ei dechreuad gwael i'r tymor. Ac yr un oedd y stori yn yr ail hanner yr wythnos hon wrth i'r Dreigiau golli meddiant yn rhy aml a'r Panthers yn gweithio'n wych fel tîm i gael y bêl at Burger y pen arall mwyn manteisio. Ond roedd na ddycnwch a phenderfyniad ynghylch perfformiad y Dreigiau, yn enwedig gan MacDonald oedd yn rhyngipio'r bêl dro ar ôl tro yng nghanol cwrt. Roedd rhaid aros tan ddiwedd y trydydd chwarter i weld y Dreigiau yn llwyddo gyda'i supershot. Philip Yarrington yn dod â'r Dreigiau o fewn pwynt yn unig wrth i'r chwiban fynd, gyda ond 15 munud yn weddill o'r gêm. Gyda'r Dreigiau ar drothwy i buddugoliaeth gyntaf o'r tymor roedd angen canolbwyntio ym mhob agwedd o chwarae. Ond rhwysiadigaeth i'r tîm mewn gwyrdd ar ddechrau'r 4 chwarter, wrth i amddiffyn y Panthers orfodi i Yarrington ddal y bêl am fwy na 2 eiliad. A unwaith eto, roedd esgelistod y Dreigiau yn bygwth cipio'r fuddugoliaeth o'i crafangau, Chowane y tro hwn yn wastraffus. Dim amdani felly ond galw am saith tactegol i gynllunio'r un ymdrech mawr ola mwyn ceisio sicrhau'r fuddugoliaeth gyntaf na. Mae'n gwbl gyfartal. Llai na 5 munud i fynd, Yarrington yn rhoi y Dreigiau ar y blaen o bwynt ar hyn o bryd. Dyma nhw'n dod unwaith eto angen defnyddio'r pwynt y dwbl rwan. Yarrington am 2 bwynt. A mae'n gywir! 3 munud yn weddill a'r Dreigiau triphwynt ar y blaen. A gwych gan Chowane jyst yn cael ei dwylo ar y bêl na, y meddiant yn ôl gan y Dreigiau. MacDonald yn dod o hyd i Yarrington. Chowane rwan, ennill y bas gosb. Sgwni beth sy'n mynd trwy feddwl, ring a blocsym. Just dros 10 eiliad i fynd, MacDonald ar meddiant. I Bethan Dijk, gorfod mynd yn ôl. A Panthers yn meddwl bod nhw wedi cymryd y bêl, ond y bas gosb unwaith eto i'r Dreigiau. Y fuddugoliaeth yn saff, heb os nag o'n i bai, dim ond 6 eiliad yn weddill. Chowane i Yarrington, di methu dal y bêl, ond dos bosib bod y fuddugoliaeth yn saff rwan i'r Dreigiau. A dyna ni, y chwiban ola, a dyna be mae'n olygu i gael y fuddugoliaeth gyntaf hir ddisgwyliedig na. Maen nhw wedi llwyddo ac mi fydd y daith nôl i dde Cymru yn llawer melysach a dwi'n siŵr fydd na ddathlu. I'll show us a medal!